Aeth y plant allan ddoe? Do, athon nhw am dro bach wrth yr afon. A be ddigwyddodd wedyn? Gyrhaeddodd yr heddlu ac arestio pawb. Glywes ti rhywbeth neithiwr? Naddo, chlywais i ddim byd. Lle welwch chi'r llwynog? Ar y ffordd rhwng Cwmaper a Llangwm. Welodd rhywun rhywbeth? Naddo, welodd neb ddim byd. Be gath y plant i swper? Gathen nhw gawl. Faint o'r gloch ddys ti nôl neithiwr? Toc ar ôl 10. Ges ti lift gan rwy'n? Naddo, ddales i'r bws ola. Be wnaethoch chi ar y traeth? Naethon ni gastell tywod. Beth ddigwyddodd neithiwr? Wel nhw'r car? Ddaethon nhw ddim mewn tacsi. Ddalias di rhywbeth? Naddo. Arhoson ni yn y castell. Chysgais i ddim neithiwr. Cerddodd hi. Talodd Archibald y bil. Ges ti hwyl? Do.
Gwylon nhw rhywbeth? Fwytodd Mr Marmaduke ddim bara. Thorrodd y plentyn ddim papur.